Dérivé d'une fonction réelle. Nombre dérivé. Définition. Soit f une fonction définie sur un intervalle i de R à valeur dans R, et C de f le graphe de f. Pour étudier la courbe CF, on introduit le paramétrage x est égal à t, y égale à f de t, avec t élément de i, de points courants m de t. Définition. Pour a, b élément de i, toujours i un intervalle de R, a et b distincts, on appelle taux de variation de f entre a et b le réel qu'on note VAB égale à f de b moins f de a sur b moins a. Remarque, VAB est la pente ou le coefficient directeur de la droite passant par les points a, f de a et b, f de b. Définition. On dit que f est dérivable en a élément de i, intervalle de R, c'est le taux de variation de f entre a et x converge quand x tend vers a et x différent de a. Autrement dit, si limite quand x tend vers a, x différent de a, de f de x moins f de a sur x moins a, qui est égal à limite quand h tend vers 0 et h différent de 0, de f de a plus h moins f de a sur h existe et elle est finie. Cette limite est alors appelée nombre dérivé de f en a. Elle est notée f' de a. Remarque, ainsi, et sous réserve d'existence de la limite f' de a égale à la limite quand x tend vers a, x différent de a, de f de x moins f de a sur x moins a. Proposition. Si f est dérivable en a élément de i, intervalle de R, alors la courbe CF admet une tangente au point M de A, qui est la droite qu'on note par T indice A d'équation y égale à f' de A, facteur de x moins A plus f de A. Par abus, on dit que D indice A est la tangente à f en A. Démonstration. Les droites passant par MA plus H pivotent autour du point MA et ils ont pour pente VA plus H. Or, quand H tend vers 0, VA plus H tend vers f' de A. Donc les droites qui passent par les points MA plus H tendent vers la droite passant par MA, de pente f' de A. Proposition. Si f est dérivable en un élément a de i, intervalle de R, alors f de x égale à f de a plus f' de a, facteur de x moins a plus x moins a, epsilon de x, avec epsilon, une fonction définie au voisinage de a, telle que limite quand x tend vers a de epsilon x égale à 0. Cette relation est appelée développement limité à l'ordre 1 de f en a. Démonstration. Quand x tend vers a et x différent de a, on peut écrire f de x moins f de a sur x moins a égale à f' de a plus epsilon x avec epsilon, une fonction définie au voisinage de a, telle que limite quand x tend vers a et x différent de a de epsilon x égale à 0. On en déduit que f de x égale à f de a plus f' de a, facteur de x moins a plus x moins a, epsilon de x. En posant epsilon de a égale à 0, la relation qui précède reste valable pour x est égal à a et on a epsilon de x tend vers 0 lorsque x tend vers a.
Remarque, cette relation traduit que la tangente en A est la droite la plus proche de la courbe CF au voisinage du point d'abscisse A. Corollaire, si F est défini sur un intervalle I à valeur dont R est dérivable en un point A de I, alors F est contenu en A. Démonstration. Quand x est au voisinage de A, f de x égale à f de A plus f' de ax moins A plus x moins A fois epsilon x, où epsilon est une fonction définie au voisinage de A qui tend vers 0 lorsque x tend vers A. Et de là, on tire que f de x tend vers f de A lorsque x tend vers A. D'où la continuité de f au point A une fois f est dérivable en A, élément de I. Exemple A. Soit f une fonction définie de R vers R par f de x égale à c, une constante, et A un élément de R, quelconque. Quand x tend vers A et x différent de A, on a f de x moins f de A sur x moins A égale à 0. Et bien sûr, 0 tend vers 0 lorsque x tend vers A. Par suite, f est dérivable en tout point A, élément de R, et f' de A égale à 0. Autrement, toute fonction constante sur R est dérivable en tout point de R, et on a f' en tout point A de R est égal à 0. Exemple 2. Soit f défini de R vers R par f de x égale à x, et soit A un élément de R. Quand x tend vers A et x différent de A, on a f de x moins f de A sur x moins A égale à 1, quel que soit x différent de A, qui tend vers 1 lorsque x tend vers A. Par suite, f est dérivable en tout point A, élément de R, et f' de A égale à 1. Troisième exemple, soit f la fonction définie de R vers R par f de x égale à x carré sinus de 1 sur x si x est différent de 0, égale à 0 sinon. Quand x tend vers 0 et x différent de 0, f de x moins f de 0 sur x égale à x sinus 1 sur x tend vers 0 lorsque x tend vers 0. Car le produit d'une fonction bornée par une fonction de limite nulle et de limite nulle. On a sinus est une fonction bornée. Quel que soit x réel, sinus x est compris entre moins 1 et 1. Et x tend vers 0. Donc x sinus de 1 sur x tend vers 0 lorsque x tend vers 0. Par suite, on en déduit que f est dérivable en 0 et que f' au point 0 égale à 0. Proposition. Si f est une fonction continue en un point A, élément de I, et si, limite quand h tend vers 0, h différent de 0, de f de A plus h moins f de A sur h tend vers plus ou moins l'infini, alors f n'est pas dérivable en A. Et en plus, C de f admet une tangente verticale en M de A, qui est la droite d'équation x est égal à A. Par abus, on dit que f admet une tangente verticale en A. Démonstration. Les droites qui passent par MA plus H, pivotent autour de M de A et ont pour pente V de A plus H. Or, quand H tend vers 0 et H différent de 0, on a par hypothèse la pente tend vers plus ou moins l'infini. Et donc, les droites qui passent par MA plus H tendent vers la droite verticale passant par MA. Exemple, soit f la fonction définie sur R plus à valeur non R par f de x égale à la racine de x. Quand x tend vers 0 à valeur positive,
on a f de x moins f de 0 sur x qui est égal à 1 sur racine de x tend vers plus l'infini. La fonction x fait associer la racine de x n'est pas dérivable en 0, mais son graphe présente une tangente verticale en 0. Remarque, il existe des fonctions continues n'admettant pas de tangente en un point. Exemple, soit la fonction f définie de R vers R par f de x égale à x sinus de 1 sur x, si x est différent de 0, égale à 0, sinon. Quand x tend vers 0, avec x bien sûr différent de 0, f de x moins f de 0 sur x moins 0 égale à sinus de 1 sur x, diverge tout en étant bon. Fonction dérivée. Définition. Soit i un intervalle de R. On dit que f défini de i à valeur dans R est dérivable si f est dérivable en tout point de i. Donc tout ce qui suit, on note par grand D IR l'ensemble des fonctions réelles dérivables en tout point de i. Exemple, les fonctions constantes et la fonction qui a x fait associer x sont dérivables sur R. Donc ils appartiennent à grand D R R. Proposition. Si f est une fonction définie de i à valeur dans R qui est dérivable, i est bien sûr un intervalle de R, alors f est continu. Démonstration. Si f est dérivable, alors f est dérivable en chaque a élément de i. Et donc, d'après ce qui précède, f est continu en chaque point a élément de i. Donc f est une fonction continue sur i. Définition. Si f est une fonction définie sur un intervalle i de R à valeur dans R qui est dérivable sur i, on introduit sa fonction dérivée qui est l'application f' définie de i vers R qui a x éléments de i associé le nombre dérivé de f en x. Cette fonction est encore parfois notée grand df. Opération sur les fonctions dérivables. Somme, produit et rapport. Théorème. Si f et g, deux fonctions définies sur un intervalle i de R à valeur dans R qui sont dérivables, alors pour tout alpha élément de R, les fonctions alpha f, f plus g, f fois g le sont aussi. De plus, on a alpha f' égale à alpha f'. F plus g, le tout prime est égal à f' plus g'. Et f fois g' égale à f'g plus f g'. Démonstration. Soit A un élément de i. On a alpha f au point x moins alpha f au point a sur x moins a égale à alpha f de x moins f de a sur x moins a. On a vu que si la limite de f existe, alors la limite de alpha f existe est égale à alpha fois la limite de f. Donc, alpha f de x moins f de a sur x moins a tend vers alpha f' de a, ce qui montre que alpha f est dérivable au point a et que alpha f' au point a égale à alpha fois f' au point a. De même, f plus g de x moins f plus g de a sur x moins a égale à f de x moins f de a sur x moins a plus g de x moins g de a sur x moins a. Et donc, comme f est dérivable au point a et g est dérivable au point a, le rapport f de x moins f de a sur x moins a tend vers f' de a et le rapport g de x moins g de a sur x moins a tend vers g' de a. Par suite, f plus g de x moins f plus g de a sur x moins a tend, quand x tend vers a, et bien sûr x différent de a, vers f' de a plus g' de a.
f fois g de x moins f fois g de a sur x moins a égale à f de x moins f de a sur x moins a fois g de x, plus f de a, g de x moins g de a sur x moins a. On a f de x moins f de a sur x moins a tend vers f' de a puisque f est dérivable au point a. Comme g est dérivable au point a, on en déduit que g est continu au point a. Par suite, limite quand x tend vers a de g de x égale à g de a. En plus, g est dérivable au point a, donc g de x moins g de a sur x moins a tend vers g' de a quand x tend vers a. Ce qui montre que f fois g de x moins f g de a sur x moins a tend, lorsque x tend vers a, vers f' de a fois g de a plus f de a fois g' de a. Et tout ça, tout simplement parce que la fonction g est dérivable au point a, donc elle est continue au point a. Corollaire, si maintenant f1 jusqu'à fn, n fonctions définies sur un intervalle i de R à valeur dans R qui sont dérivables, alors leur somme, c'est-à-dire f1 plus jusqu'à fn, et leur produit, f1 fois jusqu'à fn, le sont aussi, et de plus, on a f1 plus jusqu'à fn prime égale à f1 plus jusqu'à fn prime. Et le produit f1 fois jusqu'à fn prime égale à la somme de i égale à 1 jusqu'à n, f1 jusqu'à fi moins 1, et on dérive fi, fois fi plus 1 jusqu'à fn. La démonstration, on raisonne par récurrence sur n éléments de n étoiles. Exemple, pour n éléments de n étoiles, puisque x à la puissance n égale à x fois x n fois. La formule de dérivation d'un produit de n fonctions donne x à la puissance n' égale à n fois x à la puissance n-1, ce qui implique par opération que les fonctions polynomiales, parce qu'un polynôme c'est une combinaison linéaire des fonctions de la forme x à la puissance n, c'est ce qu'on appelle les monômes unitaires, sont dérivables sur la droite réelle. Théorème, soit f une fonction définie sur un intervalle i à valeur dans R qui ne s'annule pas. Si f est dérivable, alors sa fonction inverse 1 sur f l'est aussi, et on a 1 sur f' égale à moins f' sur f carré. Pour la démonstration, soit a un élément de R, quand x tend vers a et x différent de a, on a 1 sur f de x moins 1 sur f de a sur x moins a égale à moins f de x moins f de a sur x moins a fois 1 sur f de x fois f de a. F étant dérivable au point a, donc f de x moins f de a sur x moins a tend vers f' de a, donc la limite existe est égale à f' de a, et 1 sur f de x fois f de a tend vers 1 sur f de a fois f de a, puisque f est dérivable au point a, donc il est continu au point a. Par suite, limite quand x tend vers a de f de x est égal à f de a, ce qui montre que 1 sur f de x moins 1 sur f de a sur x moins a tend, lorsque x tend vers a et x différent de a, vers moins f' de a fois 1 sur f de a au carré, car f est continu au point a, ce qui nous a donné que limite quand x tend vers a de f de x égale à f de a. Exemple, pour tout n entier naturel non nul, on a 1 sur x à la puissance n' égale à moins n fois x à la puissance n moins 1 sur xn au carré. C'est égal à moins n sur x à la puissance n plus 1. Corollaire, soit maintenant f et g, deux fonctions définies sur un intervalle i de R à valeur dans R, avec g ne s'annule pas.
c'est-à-dire que g de x différent de 0, quel que soit x élément de i. Si f et g sont dérivables, ou un point A élément de i, alors f sur g l'est aussi, et on a f sur g prime égale à f prime g moins g prime f sur g carré. La démonstration, il suffit d'écrire f sur g égale à f fois 1 sur g. Composition. Théorème. Soit f une fonction définie sur un intervalle i de R à valeur dans R et g une fonction définie sur un intervalle j de R à valeur dans R, vérifiant f de i est inclus dans j. Si f et g sont dérivables, alors g rond f l'est aussi et on a g rond f' égale à g' rond f fois f'. Démonstration. Soit A un élément de I, puisque f est dérivable en A, on peut écrire par développement limité à l'ordre 1 que f de x égale à f de A plus f' de A facteur de x moins A plus x moins A epsilon de x avec epsilon de x tend vers 0 lorsque x tend vers A et x différent de A. Aussi, puisque G est dérivable en f de A, parce que f de A est un élément de J, et on a dit que f de I est inclus dans J. On peut écrire par développement limité à l'ordre 1 que G de Y égale à G de f de A plus G' de f de A facteur de Y moins f de A plus Y moins f de A fois epsilon bar de Y, où epsilon bar est une fonction définie au voisinage de f de A, telle que limite quand Y tend vers f de A de epsilon bar de Y égale à 0. On en déduit que G de f de x égale à G de f de A plus G' de f de A, f' de A facteur de x moins A plus x moins A cette fois epsilon 2 bar de x avec epsilon 2 bar de x égale à G' f de A fois epsilon de x plus f' de A plus epsilon de x, le tout fois epsilon bar de x, où epsilon 2 bar de f de x tend vers 0 lorsque x tend vers A et x différent de A. Donc G rond f est dérivable en A avec G rond f' au point A égale à G' de f de A fois G' de A. Exemple, quel que soit alpha réel, x à la puissance alpha prime, c'est égal à l'exponentielle de alpha log de x, le tout prime, égal à alpha x à la puissance alpha moins 1, et ça pour tout x élément de R étoile plus. Application réciproque. Théorème. Soit f défini d'un intervalle i de R à valeur dans J intervalle de R. Une bijection continue. Si f est dérivable en A élément de i et f' de A est différent de 0, alors f-1 défini de J à valeur dans i est dérivable en B égale à f de A et f-1' au point B égale à 1 sur f' au point A, et comme f de A égale à B, cela implique que A égale à f-1 de B, donc c'est égal à 1 sur f' de f-1 de B. Donc si f est une bijection continue de i à valeur dans J, alors si B est un élément de J qui s'écrit f de A, on a f-1 est dérivable au point B si f est dérivable au point A et que la dérivée de f au point A est différente de 0. Démonstration. Puisque f est une bijection continue, donc son application réciproque, f-1 définie de J à valeur dans I l'est aussi. Soit A un élément de I, tel que f' de A existe et f' au point A est différent de 0. Posons B égale à f de A, élément de J. Pour h différent de 0, en introduisant x indice h
Par définition égale à f moins 1 de b plus h, on a f de xh moins f de a égale à b plus h moins b égale à h. Donc, 1 sur h, f moins 1 de b plus h moins f moins 1 de b égale à xh moins a sur f de xh moins f de a. Quand h tend vers 0, on a xh égale à f moins 1 de b plus h tend vers f moins 1 de b qui est égal à a, car f moins 1 est contenu en b. Et par composition de limites, on a f de xh moins f de a sur xh moins a tend lorsque xh tend vers a vers f' de a. Puis, 1 sur h, f moins 1 de b plus h moins f moins 1 de b tend vers 1 sur f' de a. D'où le résultat. Corollaire, si f est une fonction définie d'un intervalle i à valeur dans un intervalle j de R, est une bijection dérivable, vérifiant que quel que soit x élément de i, f' de x différent de 0. Alors son application réciproque f-1 est dérivable, et on a f-1' égale à 1 sur f' rho f-1. Remarque, la formule de dérivation proposée peut être retrouvée en dérivant la relation f rond f-1 égale à l'identité.